Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, video chi htaꞈ hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve, ha lehˬ dawˇ sha tcuh laˇ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caꞈ laˇ taw laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nyi leh chiˇ mvuh chehˇ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw g'a hpehꞈ la ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw chaw g'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui maˇ paw maˇ kuiˉ la sheˍ htaˇ kaꞈ le, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te hpaꞈ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ e, ngaˬ hui awˬ e ve uˉ peꞈ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ la sheˍ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te hpaꞈ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui paw la leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'e te leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, aˬ hk'e le maˇ hk'e lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ ga laˇ leh maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve k'o, ngaˬ lehˬ loꞈ juˇ teˇ nyi kaꞈ suh peuˬ le. Ngaˬ loꞈ juˇ htaˇ te leh chi teˇ hkui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve law le, ngaˬ htaꞈ ga laˇ chehˇ ve law le, ngaˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ sheˍ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ chehˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ chehˇ kaꞈ, ngaˬ maˇ dawˇ haꞈ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ dawˇ haꞈ tuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ peꞈ laˇ ve le. Oˇ htaˇ k'o lehˬ, ngaˬ teꞈ chiˉ liꞈ teˇ mehˆ kaꞈ maˇ shiˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ mehˆ yaw tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ lehˬ le, chi htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ kanˉ hk'a gu laˇ ve law le. Ngaˬ htaꞈ kanˉ hk'a chi hk'e te gu laˇ leh, chi hk'e te leh, awˬ hk'oˆ lo chehˇ a leh, chi hk'e te awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, hk'e te a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ sheˍ ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve law le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ law le. Ngaˬ lehˬ oˇ htaˇ lehˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va hkawˇ maˇ nawˉ le, awˬ chawˇ awˬ paˇ oˇ shu htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ hk'aˇ awˬ e awˬ pa maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htawˇ le, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peꞈ maˇ pa leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh haiˬ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ geh lo maˇ k'awꞈ la sheˍ htaˇ, te yaꞈ taˉ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, aˬ hk'e le maˇ hk'e lawˬ le. Lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ teˇ jaˆ kaꞈ te maˇ g'a lawˬ le. A shaꞈ teˇ jaˆ k'awꞈ zuhˬ piˇ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a lawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ ngaˬ hui dawˇ leh teꞈ chiˉ te maˇ g'a lawˬ le. Oˇ hkeh ma teˇ hkeh hpu piˇ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ laˇ chehˇ ve, nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Suh kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ maˇ suh tcuh laˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve chi lehˬ, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'aˬ caˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, oˇ htaˇ ngaˬ loꞈ joˇ htaˇ lehˬ le, Mawˇ Saˍlaˍmonˍ lehˬ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ maˇ teꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi teˇ hkui hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ chehˇ sheˍ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ shuˉ lawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ nyi k'o awˬ bon cawˬ jaˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ cawˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Dawˇ hk'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ puiˉ jaˇ cheꞈ jaˇ leh, te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ taˇ naˍ yaꞈ laˇ sheˍ le. Ngaˬ lehˬ maˇ puiˉ maˇ cheꞈ htawˇ le, ngaˬ awˬ ha hpu biˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ g'a kaꞈ hk'e ceh k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, taˇ naˍ yaꞈ laˇ sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, ngaˬ hk'a kuˇ hk'a yaw tuˬ, hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ iˉ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi k'awꞈ g'a laˇ ve, k'awꞈ g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. A pa Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ Liꞈ hpu awˬ taw g'aw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ miˇ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ lehˬ dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ. Shu hk'e le k'oˆ maˇ puiˉ yaw maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaˇ miˇ hk'a kuˇ hk'a yaw tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaˇ miˇ ve tawˇ hkawˇ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ tcuh zuh tcuh ve htaꞈ ceh tiˉ yaˇ miˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, co ha naꞈ paw hpaw piˇ, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ leh, yawˇ hui g'a na ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ sheˍ k'oˆ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ sheˍ k'oˆ leh, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw nyi tuˬ ve Aˍmoˉ liꞈ ka naˆ-e ve 4 maˬ, Aˍmoˉ liꞈ ka naˆ-e ve 4 maˬ ka naˆ ehˉ 13, ka naˆ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ hk'aw pi teˇ hpaˍ leh mvuhˇ haw teˇ hpaˍ, mvuhˇ haw htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ ce le. Chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ ce le. Yawˇ lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ leh, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ ce le. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ le. Hk'aw pi ceh tiˉ hpanˍ taˍ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha lehˬ hk'aw pi awˬ hk'oˆ lo kaꞈ mvuhˇ haw teˇ hpaˍ kaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw k'awꞈ hpehꞈ piˇ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ le, mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ sheˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, suhˆ chi hawˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ le. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha maˇ te hpanˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chi lehˬ, maˇ shuˍ lawˬ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ ve awˬ meh lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ cawˇ lawˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te nyiˇ taw teˇ taw kaꞈ, Aˍmoˉ liꞈ 5, Aˍmoˉ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, nawˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ceˇ, haiˬ ve kanˉ htaꞈ jaw k'ai leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ ceˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui k'oˆ ve hk'e, kanˇ paˆ iˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, maˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ jaw k'ai-oˬ ceˇ le. Maˇ daꞈ ve kanˉ oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le le, zuhꞈ dawˬ shuˉ dawˬ ve le, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ caˇ ve le, kaˇ awˬ nu ve, aˬ htoꞈ ma le le, maˇ daꞈ ve kanˉ te ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu jeˬ sheˉ lai ve, shu mawˇ shu jeˬ hkawˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ jaw k'ai loˬ ceˇ le. Ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a ceˇ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai ve k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e ceh ceh iˍ le le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ pawꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ na ve yaꞈ k'aw htaꞈ jaw k'ai ve k'ai loˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ve k'o ceˇ le, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw le, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh, ka miˬ hkawˇ ka leh chiˇ mvuh, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te k'o, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ le, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˆ ve 145, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˆ ve 145 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, ka naˆ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Teˇ nyi le le ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ ceˇ le. Co co taiˍ taiˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ ceˇ le. Shehˆ, G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha lehˬ iˍ jaˇ mvuh jaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh loˬ ceˇ le. Yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ ceˇ le. Yawˇ hk'aˬ ma iˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ maˇ hpehꞈ taˍ ceˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw iˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ ceˇ le. Neˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shiˍ ceˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw haꞈ pa hk'a peu-eˬ, haꞈ pa miˬ keu shiˍ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ nyi hk'a peu-eˬ, meuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le, G'uiˬsha teˇ hpaˍ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ loˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ le, a shaꞈ teꞈ chehˇ leh shaˉ g'awˬ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ shuˉ lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, G'uiˬsha lehˬ iˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e taw iˍ le k'oˆ k'o le, dawˇ nyi sheˍ le ngaˬ hui mvuhˇ naw miˬguiˬ chi kaꞈ, oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Mvuhˇ naw miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve tehꞈ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ le, mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ha pa mvuhˇ hkui shiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve lawˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve lawˬ le. Hk'e te leh, neˇ chaꞈ chiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve lawˬ le. Neˇ chaꞈ chiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ te luˬ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ leh g'a chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ le. Iˍ jaˇ mvuh jaˇ ve k'oˆ lehˬ, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Iˍ jaˇ mvuh jaˇ k'oˆ k'o lehˬ, iˍ jaˇ mvuh jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo iˍ jaˇ mvuh jaˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo g'a shehˍ hpaˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ le, suh jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ g'a shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'e te leh piˇ daꞈ-a ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ shuˉ lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-a ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi saiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo co co naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.